Phooj ywg sawv daws, twb los lawv cov sib tawm mus. Peb, ob, ib. Koj tau me ntsis. Koj ua dab tsi na, kav tsij khiav mus. Koj ua kuv tus hluas nkauj, koj muaj hluas nraug los? Yog leej twg koj tsis qhia los tsis pub koj mus. Yog ne, tam sim no mus tau lawm pob. Zoo heev, txhob dag kuv na. Nkauj Lis, yog zoo li no mas wb nrhiav tsis pom li os. Tsis nrhiav koj tuag xwb, niag tau ntawm no niaj hnub nrhiav kuv kuj yog thiab. Nkauj Lis, koj saib tod seb. Yog li los, koj ua kuv tus hluas nraug ib hnub. Hawj. No yog koj tus me nyuam hluas nraug los? Kuv ntsia zoo li nws nrog koj tsis lom zem li. Nws tsis xis neej xwb. Cas koj li no, kuv yeej hais lawm tias koj dag kuv xwb. Cas koj pab tib xej kuv, niag no yog niag neeg nkauj ib txwm tsis paub na. Leej twg tias wb tsis tau sib paub, koj los cuam tshuam nrog kuv tus hluas nkauj dab tsi? Ua zoo tsam mas ntau no.